Килте ларнӑ тапхӑра кашниех усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Ал ӗҫ тунипе, тирпей-илем кӗртнипе пӗрлех чуна пуянлатма, ӑс-тӑна ҫирӗплетме те меллӗ вӑхӑт халӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче вӑй хуракансем ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашма сӗнеҫҫӗ. Вӗсене вулама кӑна мар, итлеме те пулать. Вуламалли пӳлӗмсем пушӑ. Ҫӗнӗ кӗнекесене авторсемпе пӗрле куҫа-куҫӑн сӳтсе явма май ҫук хальлӗхе. Хаҫат-журнал та чӑштӑртатса уҫӑлса хупӑнмасть. Пурпӗрех тунсӑхлама сӑлтав ҫук, теҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Паян пирӗн сайт ҫинче аудиокӗнекесем чылай. Килти ӗҫсене тунӑ тапхӑрта ҫак аудиокӗнекесене те итлеме май пур. 127 хайлавӗ 100 авторӑн хайлавӗ вӗсем Наци библиотекин сайтӗнче вырнаҫнӑ. Литературная палитра Чувашии 100 книг для прочтения, литературӑллӑ Чӑваш Ен вуламалли 100 кӗнеке проект эпир туса ирттернӗччӗ. Ҫак проект тӑрӑх эпир аудиозаписьсем те турӑмӑр. Паллах, эпир хамӑр пирӗн библиотекӑра студи ҫуккӑ, эпир Чӑваш наци радиопе ҫак проекта пӗрле ирттертӗмӗр. Яков Ухсай. Пӗр полк ҫинчен хунӑ сӑмах. Кашни ҫынна вуласа тухма сӗннӗ 100 кӗнекерен ытларахӑшӗ чӑваш литературинче классика шайне ҫӗкленнӗ хайлавсем. Вӗсен йышӗ вара пуянлансах пырать. Наци библиотеки ҫулсеренех чи вуланакан кӗнеке ятпа пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ирттерет. Унта ҫӗнтернӗ хайлавсене те малашне итлеме май пулӗ. Хӑшне-пӗрне авторсем хӑйсемех вулаҫҫӗ, теприсене вара паллӑ артистсем чӗрӗлӗх кӗртеҫҫӗ. Кам унта? шӑппӑн илтӗнчӗ хӗр сасси. Эпӗ ку, Славик. Каччӑн хавас сассине илтсен хӗр чӗлхине ҫӗтрӗ тейӗн. Ку кӑна та мар. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине халалласа ҫак тапхӑрта пичетленсе тухнӑ халӑх чи юратакан кӗнекесене палӑртасшӑн. Паллах, кунта та вулакансен шухӑшне тӗпе хурӗҫ. Наци библиотеки ӗҫченӗсем халӑхпа пӗрле 100 ҫуллӑхри чи нумай вуланнӑ, чи лайӑх сумлӑ кӗнекене суйласа илме палӑртса референдум ирттерме палӑртрӑмӑр. Ӑна пирӗн наци библиотекинче тӗп страницӑрах литературӑллӑ Чӑваш Ен сасӑлама пултаратпӑр пурте. Анчах та сасӑличчен малтан кӗнекене вуласа тухмалла е итлеме вӑхӑт тупмалла. Электронлӑ вулавӑшра паян 30 пине яхӑн хайлав. Кама мӗн килӗшет, ҫавна суйлама пултарать. Сӑвӑ-поэма, калав-роман, камит е драма – йӑлтах пур кунта. Ача-пӑча валли ятарлӑ ҫӳлӗк хатӗрленӗ. Итлемелли кӗнекесен ҫӳлӗкӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ умӗн чӑваш ҫыравҫисен вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнисен пуххине пуянлатнӑ. Виртуаллӑ куравсем те йышланнӑ. Вӗсем тӑрӑх ҫыравҫӑсен пурнӑҫ ҫулне тӗплӗн тӗпчеме пулать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Юрий Марков.